Laka trok bitung ring thama constituency along APSL asong atum election office ke priduna putak ASDC asong atum hin pen BJP asong aphan kapinrem ponlo Karbi Anglong Thomas Council along MEC kilig along Laka trok bitung ring thama constituency along XEM Dr. Toliram rangatum keremji asong chatheklong se APSL asong pen kitordon Bikram Hanse election office asem BJP asong agunda tum Ajapor ke pripithai joine non ke doba model korab konda aron karkan pona putak ASDC asong tum mahin pen BJP asong aphan kapinrem ponlo labangsa putak pherangke tum ASDC Central Committee Secretary Sarsing le aphan karjutam hot nang pachini donam arjusina Keroni pen Sanjoy Keling Loti Kimi News Karbi Anglong non ke bangji busik na kebarni bang ke Karbi Anglong Autonomous Council ningkan po farman kapasuri ji abang tu hilik army lob laso farman non dak Karbi Anglong ang rasyariya song do sitami vote ka chahan vote kerega kam ke claim pon bom litung teglong tala song bom pen isi ning dugnai lam thei bang ke la henlo jasemet ke damtang ningkan na kep tuliram rong hang kachari Karbi Anglong Autonomous Council akan aktif BJP laso government atum ke claim ke dam ke chokchi rat akhia dat ke chu ka panglim la pena bang ke Autonomous Council long ke wang atang nga development atang ka duan latum family si jui idet lun idet kan idet latum hem chi Kimi idet gari chenam idet long le chenam idet lahai hui pena job rong rup ajo ka sing tur arji abi pinlo la so joine sinon radatum BJP party phan but ki PG phan ka chi sit apai ongdung thangjang la so lam che theklong si BJP party tum election long keremji pu angring chelong pen non itum theklong ja semet BJP party tum along latum votar aphan tangka mahapen ke namji ka bor i lapen ke opposition party workers tum han ke ther ke hap la son ke claim latum pangcheng ponlo la sila bangke ni tum condemn lo BJP party phan non hejong bithung along ke do Bikram Hanse election office sitami latum ki freedom lapen ke ther ke hap la son tum theklong la sila bangke nili BJP party phan condemn athema lake democracy long isi aron penak doan party dun the election ki thur election ka sedan dun aja kongke constitution ka si lapen hinie bangke la heno je la bangke isi model code of conduct la isi violate lo lapen election aron ta latum karkan lo lapen democracy aphan kapat hiji pu aja kong langno akam dinong lo lati tasila so saya bang BJP party hin pen prabjin pen in tonangji lapen lasu administration hin pen pusitami lasu kechok chia bang kutum phan kelang tum nepinang si aron tengkan in sainang ji pusini ASDC party hin pen si demand lo administration phan lasi lasu PN fair election kapat doji phan bangke law and order agency pusitami arku dengnang ji pusini chinuri ponlo lasi now in these days demolition of Bikram Hanse's election office at Bithung by BJP Gundas is a total violation of the model code of conduct of the election, and it is an attack on the democracy by the BJP party. It is an attack by the fascism on democracy. Especially they are threatening the opposition party and opposition party's workers. So I condemn the BJP party for doing such anti-democratic activities, and we condemn the BJP Gundas, and we request them to refrain from doing such things. इंडिया है मल्टी पार्टी में सिंगल पार्टी हो पार्टी के ना इंडिया कुलीराम रोहा क्या है कुलीराम रोहा क्या है लहला मार क्या Jelang ada yang lebih nang bunda ke pangre ha bunda ke pangre bunda ke pangre yang lo ke pagi ni bang Kuliram roha ke hai India ke multi party में single party lo Nilai press club atom ben tisar kampupon lakain korapo nilai constituency along aur oche kloni pain korasur ke parni Nilai press club metang asam long ada profile truck se rajite mapor teacher impu pon charana teng pen charan pon long lo nona kai ke digital kai mate anotin ta kethe kere mobile internet computer kai laso kai long pherang kya pai pinanang pat dolo bonda pherang ka sai ke claim aron atang ateng si claim nang ji lapen hok pera berta chokle ma berta si kai ke ta paklang nang ji angor the dong asai lo NPC mate
Nili Press Club laki kedam tang suri ni rangkor esi mationg aceklo. Nipa rangkor narke bom kurar ni si nili ahawara long. Panong si NPC amang patek ponlo. Nili Press Club ferangke atuman ki iswet aning nangji. Kedam apor aling ahut cita. Ekla wede peng wet pensi. Nili bahawara parman panong si simi kering tang lapen. Arona tang bong kachini pammi lapen dugnon sungnon. Ajat non cita kaike ta ahawa belam. Ahawa birta angkura pelang ritarlip pammi pensi. Rata teng no kepaklang ponbom matuma ponensi. Labangso tisar mati choi NPC Chief Advisor Elison Timung. Ahen pen lapen NPC maipu Samson inti lapen. Kong chunmang son jitkro. Don maipu kolom sing teron. Din rimbang beren hansi. Philip tiso joy sing teron lapen. Ari song atum aphan teron pon longlo. Lapen laki NPC along ferangke klembang potoma panansi. Hukum pichot pus NPC Chief Advisor Elison Timung lapen NPC maipu Samson inti atum pen mailong lamte jaipon. Chukyo lapen Philip tiso Loti Kimi News Karbi Anglong. Kaya din lang. Dito to aru dipaing ko rasil kep arni bukan suri hinira ingkora hini ini ada papor hiltum nilit press club ahong plang along dan nilitum nilit press club isi unity mate isi vet hong vet peng vet labang suang tek pini nilitum NPC nilitum labang su cipang tek isi peng vet pang tek labang su achoy pini nilitum kondo nasi nasukang kupon ng kokelalo non por ke IMC homostitin lo lapen nasanda taxi along ka prego district sitame herangke abitung nampat tiglo Oipis sitabe la songbong pen herangke abitung isi prong tap tum tadupri nasi nilitum isi nili press club tum same isi abitung isi pang tegi jepang lapen ke nilitum isi peng vet isim vet labang so pansi pini nilitum labang so nili press club hoipe nilitum pini labang so choice sitame lapen ningi telo pini labang so electronic media lapen paper print media kilang mati ke porhi labang so porting dir tu hastane abitung pini herangke ametpen kadoi khanatu deng thabri lapen hok thabri nadak isi do ki hok nangji lapen ke deng nangji nasi labang so ke deng nasi tilahan long ini tu nili press club nilit MEC constituency long asonda kaksi along the break MEC umusti long sidame kerangkia bitung dipang tek duci labang so tek kami kena bitung pini deng thap tedasi me people lokute pini akaya din long muni detum nong no ke chejo lapen muni detum dang aphan anong ge joji phan mangke muni tum kai kita inghong ding si hala supen yong si iltum jok nangji hala ang supen yong si iltum award nangji pite labang so ang tek bang iltum bang tek aru dipaing ko rasir kep arni bukan suri hinira ingkora hini ini ada papor iltum nilit press club ahong plang along dan nilitum nilit press club isi unity mate isi vet hong vet peng vet labang suang tek an pini nilitum NPC nilitum labang su cipang tek isi
peng wet ku bang tek abang su achoy pini ni tu pon lo lasi lasu kam ku pon ko kelan lo non apor ke IMC mesti tin lo la pen lason tak taksi long ka pega pek district sitame herangke abitung nampak piglo oi phis sitame la song bong pen herangke abitung itu krong thap tum ta dupik nasi ditum isi Nili Press Club tum sitame isi abitung pan thegi jitha la pen ke nilitum isi peng wet isim wet labang so kansi pini nilitum labang so Nili Press Club boy pe nilitum pini labang so choice sitame la pen ning thelo pini labang so electronic media la pen dekar print media akilang mati ke porti labang so porting dir hastane ani tum pini terang ke met pen kado wi sana tu deng habri la pen hok habri ladak isi tu ki hok langji la pen ke deng ji nasi labang so ke deng sin ke lahang long ni tu Nili Press Club Nili MEC contingency long asal tak taksi along the break MEC umur long sedane kerangkia bitung tentang tek dulu dalam soal tek kami dengan pini deng tap tidak si ni people no pute pini akaya din long muni detum nong no ke cijo lapen muni detum dang aphan anong ke joji pan mangke muni tum kai kita hong ding si halas so pen yong si tum jok nang ji halas ang so pen yong si tum avoid nang ji pute dalam so am tek bai tum